Nyob zoo nawb, hnub no yog hnub sawv ntxov hnub tim 7 lub 4 hlis ntuj xyoo 2016 na, 2019 na. Tes toob tiag tiag lauj, yeej tseem nco qab kiv mus rau 2016 nkaus xwb tiag. Ob lub no ces lawv txwv txwv nqaij npuas, nqaij npuas mas lawv yeej tseem muag na, tab sis yus ntshai ntshai muaj mob ces peb noj me zaub ntsis taub hau li no, no zaub iab ntxuag, me kua txob ntse ntse nyob ntawm tus nyiam noj. Ho noj kua txob tuav xyaw ho puas tauj dub. No no xwb na, nqaij npuas ces lawv tsuas hnov tshaj xo hais tias muaj mob muaj phaj nyaj li ub li no ces peb tsis xav mus yuav los noj li na. Ces peb twb noj li no tau ib lub as thiv ntau los yog twb muaj ob lub as thiv no lawm, nqhis nqaij kawg tab sis tsis xum mus yuav los noj na. Lawv tias noj nyuj no los thoj nkaus nyuj niam muaj mob, noj npua los hais tias npua muaj mob, noj qaib los tias qaib muaj mob no ces tam sim no ces tshuav zaub, mus ua los ces lawv tias zaub ho muaj phiv thiab no ces ntshe thaum kawg noj mov ntse dej xwb lauj. Ua mus ua los ces lawv tias mov muaj phiv thiab no ces ntshe sawv daws xyov lauj. Xyov yuav haus dej los ua cas lauj, dej los lawv hais tias nim muaj zaub qaub ntau ntau, zeb qaub ntau ntau no mas xyov yuav noj dab tsi lauj. Peb lam noj peb me pluas tshais nqos nplaig na, qab tshaj plaws li na. Yeej nqhis nqaij tshaj plaws tab sis tsis kam yuav los noj lawm na. Tshuav ntses toj siab lawm xwb na, cov ntses toj siab uas peb mus toj siab peb nrwb nrwb tau cov ntawd mas thiaj li tsis muaj phiv na. Tab sis tam sim no mas muaj xas khe mis ntau dhau lawm. Yus txawm mus nrwb uas ntses toj siab los ntshai tsam lawv ho pov tshuaj lom nyob pem hauv thiab no, tab sis yog zoo li ntawd no ces tus ntses yuav tsum tuag thiab no na. Ces no mas nrwb no nrwb haus nyob rau tham mas xaj mas thiaj poj phais xwb na. Ces los lauj, los noj lauj. Peb noj pluas nyuag tshais no, noj tag ces hnub no yus yuav rov qab mus ib qho hauj lwm tes tawm hlwv lawm hnub no na. Peb noj zaub noj mov li no xwb. Cia li ib ob lub hlis tom ntej no seb lawv pom khos xab nas hais tias cov nqaij no nws tsis muaj dab tsi lawm no na. Nqaij ntses los lawv hais tias muaj kab mob ab hib vas, nqaij npua los lawv tias muaj kab mob ab hib vas, nqaij os los tias muaj, nqaij tshis thiab ub no mas thiab nqaij aub ub no mas thiaj li nim no tsis muaj xwb na, tab sis mas tsis muaj ib lub tab laj twg yuav muag nqaij tshis thiab muag nqaij aub li na. Muag ces lawv tsuas muag ci tej nyuag phaj me me kim kim tim tej ces tsis xum noj lawm. Hnub no tsis tshua zoo neej thiab hais lus zoo no na, nej cov phooj ywg nrog peb noj na, qab kawg li. Peb lam noj tej nyuag mov uas nim no teb na, mov teb tsis yog mov liaj na.